Колесова Анастасия Андреевна, Каптагай орто сколатын эби үерэхтээһинин педагога. Алексей Елисеевич Колоковскай, өксөкүлээх өлөксөй. Өрүс бэлэхтэрэ. Үс үллэр үөстээх, өрүскэннээх сүүрүктээх, өрөгөйдөөх өлүөни эбэ хотун, ыччаттарын ыҥыртаан, кыргыттарын кытаттаан, оҕолорун холбоон, дохсуннук долгуннуран, күүстээхтик көмүөллэнэн, халыаннык халҕаһаланан, илин сибиир уутун ирдээн туран иҥнэри тардан, хоту сибиир уутун хотуулаах үлүгэрдик хомуйа тардан, орто дойду улуу үрэҕэ аатыран, улуутуйан уараадыйан, аан дайды ааттаах үрэҕэ буолан, айгыстан аймаһыйан, аяннаата аҥаарыйда эбээ доҕоттоор. Хорбу, хоту диэки, хотун эбэтигэр улаҕатын булларбатах, биэрэгин биллэрбэтэх, түгэҕин көрдөрбөтөх, хараҥа саарыстыба, кыһын тыыннаах, кыһын кыыбаҕалаах, чэлгиэн эркиннээх, хаар хайыҥнаах, муу солбохтоох, будулҕаннаах буурҕааттаах, мустаах муоро хотуҥҥа тиийдэ эбээ кини.